Fy enw I di Elen Jones a dwi'n astudio Cymraeg y cyfryngau a chysylltiadau cyhoeddus. Dwi'n meddwl y brif reswm nes I benderfynu dod I Abertawe oedd y ffordd o'n i'n teimlo ddod yma ar ôl bod mewn diwrnod agored. O'r eiliad nes I stepio oddi ar y bws i'r brifysgol, nes I just teimlo mor gartrefol ac o'n i'n gwybod o'r eiliad yna y bues ni isio byw yma yn Abertawe. Oedd o yn gyffroes pan nes I symud i'r brifysgol a dechrau fy nghyfnod yn y brifysgol yma'n Abertawe. Fod o yn bryderus ar brydia, oedd o'n ffab cael dod I nabod pobl newydd a dod I nabod ardal newydd a dwi wedi disgu mewn cariad gyda'r ardal. Tra yn y brifysgol, dwi wedi cael amryw o gyfleoedd byth gofiadwy gwahanol. Dwi wedi bod yn rhan o'r gymdeithas Gymraeg yma'n Abertawe a dwi wedi cael cyfle I fod yn lywydd ar y gymdeithas. Hefyd, dwi wedi cael cyfle I fod yn lysgennad i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r profiadau wedi bod yn anhygoel ac dwi wedi mwynhau'n fawr. Felly I fi, dwi'n meddwl beth sy'n unigryw yn special am Abertawe yw yn sicr y lleoliad da ni tafliad carreg I ffwrdd o'r traeth ac y parc sy'n mor braf cael mwynhau yr awyr iach a tu allan. Ac hefyd y gymdeithas o bobl o ran o fewn y brifysgol a pobl tu hwnt. Dwi wedi disgu mewn cariad efo'r lle a dwi'n sicr fyddai'n aros mewn blynyddoedd I ddod. Pan chi yn meddwl dod I brifysgol, mae llawer o bryderon gwahanol fysach chi'n ystyried o ran ffrindiau, gadael adra, sut o'ch chi'n mwynhau'r cwrs, ond dwi'n credu fy rai chi just mynd amdani a mae'r cyfleoedd dwi wedi gael bod yn brifysgol wedi bod yn byth gofiadwy.